Kardom don mali tum non malom nali tum katuk ko summit heglong ji je West Bengal ACM Mamata Banerjee alang li direct Supreme Court along leng plot kupia polo plotang te lake SIR aputhak SIR kupilo ma plotang te lake li tum katuk ko summit chini ji je special intensive revision posipu special intensive revision la SIR Salang tumge kupilo ma ke claim plotang te voter duplicate dopik khangyang non ke posipu Mane tum ke apran ke dam tang mate pirthi pen kacheu tang atum amen men sami vote jok ra do mate inut vet amunit sitame voter hini ni ke thom thom do ko atum sitame do mate bangladesh si atum sitame voter na dak na vote amen ang dodon ko atum sitame do sila hai atum phan ke pang than ponji la pen ke la voter akimi kimi atum phan amen ke pathap ponji phan selang tum phan bang ke pilo je mane hemang ke mane hemari somar kor jang training kan trainer ke pe choklo tang hoya tang hopo la hai atum phan sitame ke thap ponji phan asi la hai phan si SIR bang ke bi pon government pen setami kupi sinang plang loma plotang teje West Bengal along bangke hadak pharo atuma phan amening than lablo pusepu amening than lablo la penalang tum che complain dam sitame deng dedet pusepu documents che wanon son po kiching ako ke Aadhaar card sitame accept pusepu Supreme Court pen sitame court aron pen sitame hukum piloje documents ke Aadhaar card sitame accept nang popo setame nitum West Bengal along bangke SIR atum chuma tha nang accept se det puselang li aningi thipen aningi pungmen se Supreme Court damlo lapen hada amin thang amasi argument pangcheng lo people of plotang te Mamata Banerjee kelang pen sila puchot English kaninje se prekdak chot khela hobe poli tum lalang li dialog common pick hingen kelang men English kaninge stami athan boroi unang nak chot setami alang li inut lo ke charli tang bang pu se polang li inut lawyer ama se alang li hadak senior advocate atom hanche ponlo alang ami thang ama se argument sitami ke pangcheng lo hadak ami na ma se hadak kodalong penelo argument pangcheng damlo jolop puson la se alang li ke kelang men silapu setami ka charli ke do bang phi asi hadak alang li dam prung lo Supreme Court long pharo muni che ponsi hadak dam prung lo people opong te lake voter kang than pon pot sepu lasi lake kachen nek po salang li hadak Supreme Court long pudam lo kachen nek ra tom phan kachen nek lake stress kamatha ka pasung la pen ke harassment po sepu ka alang tom phan kachen nek ka holo po salang li phien ben pu pon lo haradak stami athe people op lo tang te SIR tumke voter abang ke inclusion kandidat posipu alang tumke deletion ka delete kang thanma kang thana phanchot posipu ke tha ponje phan ke lang tumaning matha the posipu lapen ke haladak voter kang thana ret athe bang ke kopi phanma pongte non election ang ke le lo poselang tum election ka chepahaya bidi posipu BJP tum athe West Bengal long ke lang namlo plorang te hadak ke Trinamool Congress atum si hai thor labang supena jok sadak BJP tum sitamya dim klong nai che palong onji phan sila ke lang tum SIR rang toilo lapen ke lang tum aning hang ling sing thanare lo rada phanche nekre lo posipu lapen labang so SIR sitame how arji kiding pen kalinon election ang lepo puche klo jon thomang bong ben sila puson ang ke claim ang patong ot de lo posipu lapen ing than jap lo posipu lake non aku kang than sitame lang nam lo bong te harvesting season posipu ke rot kirim so khiti bari ke claim atum sitame kachirim apor posipu alang tum khiti tong chirim poma mate documents tong chiri poma mate alang tum hadak lahaya phandong charting poma pusalang lipulo lake harassment pusalang lipulo la salang lihin pen hadak Supreme Court long pupono je Aadhaar card ke accept se chotta kali land documents an sitame accept se pusipula SIR tum chumatha lapuan la se nangli tumpen ke nangli tuma hukum tong ke thelang ma mate SIR hukum lo pusipu nangli tumpen ke Aadhaar card sitame accept nang se hukum pilo samelang tum ke accept se delo pusalang hin pen pupono lake ki dukila ka tum pan ka chenek la se non ki rot ki rima por posi chirim nong chirim poma hapu phandong helat poma lake kachin nek pusalang lihin pen pupono la penalang lihin pen sodak pen ako ki pupon thu do thulang kupiloma plotang teje alang li election commission aphan batai lo posipu sithi ke tok batai sithi ke tok sitame halang tum a reply nang le posipu batai sithi lo je la puson se SIR tum ke claim ra loti positame election commission pe na bangke labang so hukum labang so lo bangke a reply nang lo dun dedet posipu reply nang lo le posipu thang natta patta masi pipe posipu Mamata Banerjee pan la sipiniar ni ke sai jok je pensi ni mena thur plus sedak Supreme Court bang nang kok lo selang lihen ben pupono la senang litum labang so video alam arjan labang so clips sab sunar tum lang pon chom tha sir their SIR process is only for deletion not for inclusion sir can they even violate your order we are grateful Bengal people are so happy that this court gave order that Aadhaar card will be one of the proof documents but they said no on
with other card. Sir, in other state, sir, the domicile certificate is allowed. Sir, the family registered card is allowed. Sir, the government housing card is allowed. The health card is allowed. The bank books means whatever caste certificate is allowed. Only they targeted Bengal on the eve of election. Sir, 4 state opposition states are going for on the eve of election. But why after 24 years? What was the hurry to do it? What it takes 2 years? Only within 3 months. Even when the festival season is there, when the harvesting season is there. But sir, when everything is finished, when we are not getting justice, when justice is crying behind the door, I quote Rabindranath Tagore. Pasinali tumlas asap so video clip sitame thek ponong lo. Lasi alam abang keladak non sitame vote chori alam si klangli lo vote kang hu alam si non sitame Mamata Banerjee pen ki allegation e pipona teng plotang te. Athe abatai tin sitame latum ke election angle lupang ke lapuson si ke claim Bihar along sitame alang tum claim tanglo hadak sitame Cipahai tanglo lapuson ke claim pensi ka chonghu pensi puselang li koi pilo vote ka chonghu pensi alang li Bihar along sitame Cipahai tanglo UP Bihar along sitame ako non dak West Bengal along sitame sona ceplang ye phansi alang claim lilo ako SIR yung sila unimportant replotang te Assam along ko pia posi hadak claim pledet pusipu Assam along ke SIR sitame thang nat ta claim clip pusipu hala daka tum han ke kupia posi claim pledet pusipu people si West Bengal phanang target long athe Assam along ke ada ke BJP si ruling bomb sitami ni tum West Bengal long ke Trinamool Congress in ruling bomb lapen alang tum ang crack nang silong onde der polabang so ang crack na chi bidon je phan nang ke thap dun thot je phan selang tum kabor ilo ko se alang hin pena koi pipono lapen ona mat ke Supreme Court pen sitami pupon tang lo je alang tum phan labang so puthak kiri ke tar lip ke lang ke chari pa me je phan lapen ke labang so puthak dolang hearing do thwelang non ke bang jilang arni la seli tum ang ton alam ke non ke bang jilang arni se chini pon pokoma da bang se haijima ke Mamata Banerjee tong haijima mate SIR tum tong haijima sitame non amat ke Supreme Court pen sitame labang so puthak anso se kang sai thek pa me je phan apor pipon tang lo lapen anso se approve ke paklang pon je phan lapen ke kelang kiri tar lip je phan la se non ke bang jilang arni seli tum ang ton lamang ke chini pon po sitame vote ka chonghu abidi labang so bidi abang yang klang bom lo lapen attack sitame ta phopon bom lo non ruling government atuma phan alang tum ke cheng me sitame Rahul Gandhi ke pulo vote chori pu penang approve sitame paklang lo sitame thangna sitame election commission no men claim election commission no men ke claim mon chu bang ke hala CCTV footage hai na paklang thap sitame kupuson lo itu mang jira tumpan itu ma piso tumpan itu man ni tumpan kaduk ka mohor ke paklang labji ke puselang lian pen pupon lo penang domen pupon lo lang ka chinglo photo le ke hang ali ke lang ka chinglo video le ke hang gali ke pusepu ni tum ke election ke jok ngabang so ke jok CCTV footage se naing puke lang ka chinglo photo video ma bedroom lo video le ke hang pasonde belegalam pusepu sitami lake ni tum ta ke mission phansi ke hang dak बहुत के जोक वीडियो क्लिप शॉट के कॉपी लो लादा के पत्तू नहीं थाई के दो पसे पुना पकलांग और सितमे पकलांग क्ले दे थंग्यांग लो तापेन के आरोन सितमे ako nang lar thu phit jola puson sinon sitame ako lopson thak thak dirty politics mate vo churi abang ke nang cheng bom lo pusi allegation abang ke papon pon lo sipini abang ni li thek pen lan sina than pon chot po ke bang jilang ani le tum anso se details pen che than pon thulana kardom